Sphinx, el gato sin pelo. El Sphinx es una raza de gato que llama la atención por su falta de pelo. Pero, ¿sabías que esta apariencia es el resultado de una mutación genética natural? A pesar de su apariencia, estos gatos no son totalmente calvos. Tienen una fina capa de pelusa casi imperceptible. Pero eso no es todo. Al no tener pelaje, su piel necesita cuidados especiales. Son más propensos a quemaduras solares y requieren baños regulares para mantener su piel sana y libre de acumulación de grasa. Estos gatos pueden parecer fríos, pero son conocidos por ser increíblemente cariñosos y buscar el calor de sus sueños. Un contraste perfecto entre su apariencia y su personalidad.